Aññí uggúa Ruáingga nagorik hísafe cómazoré ar decóittaré híyan ekin dilaibólla saáide, húnikiyóre bodnam goríbolla yó noó, ar kiyóre nuksan goríbolla héen ó noó, ar húnikiyóre faisala funaibólla yían ó noó. Aijja cómazor mazé bicí ham tiyari óiye, ziyánoré sáf gorá foredde héçe híyanoré foroda dháli de. Híyanolla guná goróinna ókkol, nuksankari ókkolótti aró bol bicí ói zagói, ziyánor bola aró bicí goríbolla tará kucíc goré. Añára hál neelaibólla kucíc gorí de éçe añárar kiccú purogaram dorói óit fare, kiccú norom óit fare. Hétolla ónora zará buzóiya ókkol asó, ónora niyai goríyoré buzí loibá bóliyoré acá gorír. Dóinnobad. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 8 mac, 2020, aññí Nur Hawalom. Ónorare Ruáingga MCN ottí foila cúrut mazé asé de sorkare Bormar mazé cántir boiçókot cánti aní nofaré bóliyoré buddí, zará buddí goré decólla tará hoór. Aní nofaré de yíano bicí issá dahá za bóli hoór. Bormar hamma duizonoré fáñci diíl de Thailenot, híinoré zindi bosórolla ziyól diyé de, héndilla ekkán hóbor. Afganor mazé Taliban ókkolóre eri diyé en hoódde éçe kiccú hotá neillé. New Zealand noiya goríyoré vairas ebbe fúrai gilgói de 3 mac éçe abbar dahá giyé. Arobor mazé Israil loiyóre cántir cukti goijjé hoódde, éçe kiccú hotá, bout hotá. Híyanor mazé Donald Trump bicí kúci, bicí de asé. Íte ham goijjé de híyanor mazé successful óiye en hoitó saádde bicí kúci dahár, bicí kúci de asé maincóre zahir gorér Amerikar sorkar. Tóile íin loiyóre aziyar hotá asé. Éçe ziyán niki cántir boiçókot, Gríncér boiçókor mazé aijjó cánti aní nofaré hoódde híyanor diyán sairgán fañssán komzuri deháiye decóitta buddí goróiya ókkolé. Zibá Aung San Suu Kyi ye cántir boiçókor mazé híyar age cánti zibá Tensingor thaimor mazé, raza Tensingor thaimot zibá cántir boiçók óil, éçe bicí issá manúic ókkol ettefak accíl. Ebarot mazé Aung San Suu Kyi zibá niki cántir boiçókore ainné, nesóitai Razu Pelung Gríncér appe mazé de asé, Gríncér de asé cántir mitin zibá soler, soillé ibár bútore cántir hoóde cis yían dahá noza. Kiyólla ítarar ettefak mozin noóile mottor manúicoré bodola gorí fele hétalla bóliyoré, cánti hone aníbo? Cánti aníbolla manúic uggúattí, cántir suini goríbolla manúic uggúattí nizor ham uddúl goríyoré ham gorí fara foré. Yá zudi torottí betor óile mottor manúic uggúa bodoli félaile, tóile asé de híin ó atere diyé ói zagói. Noiya aiyé de híbaye ettefak noó híbar loiyóre ar asé de manúic ín. Endilla añárattú yó bicí issá óiye de, giyói de ottót mazé asé. Ruáingga koumor faáñçot mazé bicí issá endilla óiye. Manúic bodola gorónor fóñti fóñti manúic ziín niki cántir, manúic ziín niki laf goríbo de, laf óibo de, lafor torika zane de, óibo de, héndilla hodún torika báfiyoré bekkúne ettefak goríyoré foóila ekkán ziyán sistem bana, híintu zudi manúic uggúa duwá lari félaile mottor bakigíne át tuli féle. Bakigíne át tuli féle. Éilla añárar Ruáingar mitinor mazé yó bicí issá óilde asé. Ruáingar giyar mazé, komitir mazé. Te étalla Aung San Suu Kyi age bicí maincé dahá, dei faijjíl, saport goijjíl de héçe bútore ehón hom kiyá, zetót hom kiyá zargói, hoóde íba cánti ziyán decót accíl yían uddó, híyan uddó de asé, híbar faáñçor zoriya, komzurir zoriya, híbar komzurir zoriya, híyan uddá decótti hom ói giyói. Green-ottí yellow-t aigiyói en hoddúa. Ocántit farai giyói. Aró kissúdin íba tará zudi hókumot goittó, black-ot faraitó en hoitó saádde. Mane hala list-ot faraitó goi. Ehón óloidda list-or mazé asé tará. Ocánti héddur goijjé en hoódde. Toi hé hísabor uore héndilla ocánti goijjé de óile tará decóittaye taráre ar bút denne, bút dile tará boni farenne, yággua de asé decóitta ókkole báfer. Ar bicí issá zaga bor zagar mazé de asé, no bút dibolla kempen gorédde bicí. Mani bút no dibolla buliyóre hoódde bicí. Ettór partire bút diyóre zudi añáráre honó chenjing aní di no fare de óile, bodolaw aní di no fare de óile, honó decóittare ettór partire bút diyóre, tóile añáráre bodolaw aní di no fare, ar guri guri partire añára bút diyóre ki bodola goríyum, decóre ki de asé, decóre faida ki goríyum? Étella añára búte no diyum en hoódde. Añára ki hoódde? Búte no diyum en hoódde. Yíanor mazé añárattú kessú manúic asé. Añárar maincé ki buzíyore, tará gín tará de boicé buzér de héen óibo, buzér. Lekin kissúre kensel gorér, ar kissúre de asé bútor babote. Yade ala dile dui tin zon kensel goijjé de héndilla ekkán hóbor aiyér. Tóile eddúror mazé dui zonor hóbor asé, kensel óiye, aró kensel óibo. Basi tái faillé bála, tuáñra koumor ham goríba de añára nohoóir, tuáñra nogoríba en nohoóir. Hom az hom, beci noóile hom, hom noóile bec, bec ar hom saáiyoré túra bohút de óibo tuáñra zailé. Lekin ki saáiyoré gorér, híyan añára hoói nofari. Añára zudi ebbere añáráre nekse gorédde ottót, añáráre nuksan gorédde ottót, ebbe nuksanit tái zaitam boi. Yággua. Keén? Añárálla buliyóre añáráre honó mikkátte zaga no de. Hítara Borma sorkar ar duniyair bisaror muúntu zaga no faitó. Añárar uggúa murubbi ókkolor báfa mozin. Añáráre no dedde ottót, kessú no dedde ottót zudi añára ekkuare zudi héndilla no loiyóre ódode tái zaitam boi, duraduri no gorí, bút no loibolla, bút no dibolla, no tíyaibolla, héndilla zudi añára tái zaitam boi. Añára duniyair ainor mazé ekkán añárálla sapótar asé. Añára ekkán duniyair muúntu, añárar ette ham duniyaiye gorédde, Allaye duniyai alaré kuwot diyóre gorábar de, añárar honó zoriya honó ekkán kessú ódde héndilla beci hom dahá zar. Héçe bútore kessú ham Rohingya thaimodor zoriya yó boner. Allar mazé kún zeto diba, eto nizor ham óibo en hoódde yían Kuran hádis mozin. Tóile añára zettót añárar zoriya ham boner, lekin homeri, lekin duniyaiye beci gorédde, duniyaiye añáráre gorí dedde. Héndilla ottót añára híkka acá gorón accíl, beci issá Allaré mataiyóre. Toi ehón dui tin zon sair zon manúic ódode zudi tíyaiyóre, añárálla buliyóre, ham goríbo buli hoi tíyaiyóre, ódode tíyadde yó añárálla. Tará zudi parliament foijjonto foóñsedde óile, tóile añáráre foñt diyé en hoiyóre lis ezzon loizok, ítara duizon loizok, tinzon loizok, musolman hozon loiyé saiya en hoiyóre lis tíyan aiyédde festor mazé zaibogói. Éilla ekkán buzá za murubbi ókkolor hoó mozin. Aiyédde ziyán ICJ r boiçók asé, boiçókor mazé añára houwá manúic, Rohingya hozonoré, Rohingyare to hono no, añára Rohingya buli hoiyóre tará de atemre fru no goré añárálle. Añára Rohingya buli hoi kiyé no lo? Zará tíyaite aiccé tará yó no. Ítara yó oinno oinno kath dóijja beci issá manúic. Tura bohút asé né hoó zani, añárar pura tarár ator muçor hotá de hono no zanir. Tará yó oinno oinno fath dóijja. Te en hoilé añárar koum logiyé de, en hoiyóre añárar dóil mate de, añárar dóil añce de, añárar dóil sine de, añárar feçottí de asé ói giyé de, héinla manúic ókkol eçé ainní en hoibolla logiyé de. Loi zaibóre, ezzon duizon loi zailé híin óre añárálla beci dhoóñr document boni zaibói. Yá zodi nuksan goijjé de, nuksan héndilla ekkán zodi óile añára yá ekkán sit fair, yíanor zoriya añáráttu sit homi zaigói fare. Ítara e hátzon zonor zoriya. Lekin no zailé yó añárálla hono muckil nái. Allaye ziyán goré yían bálailla goré, zailé yó añárálla muckil nái. Allah ziyán goré yían behétor bálailla goré. Allar uore córi do. Yar bade hoódde ki, Bormar ziba niki duizone, Bormar alutama duizone Thailandor mazé Briticor maiyafua duare zena zulum goijjé, haiththé maijjé en hoódde, híinor mazé zindigi bosórolla ziyól maijjé. Foóila de asé giya maijjíl, fáñci maijjíl, 2015-or mazé fáñci. Kintu goto Julair 28 tarikká duniyai foidaic óiye de din bóle. Julair 28 tarikká. Din íbar mazé de asé tará afil goijjé, tarár afilor mazé de asé taráre Zindigi bosórolla ziyól fáñci nái. En hoódde diya. Zindigi bosórolla ziyól fáñci nái. Toi ze Burtaniyar, Briticor ze duwá maiyafuare zin zenaiyó goijjé, zulumó goijjé, haitthíyo, mari félaiyó, en hoódde diya bicí lamba cuçá, étalla itarare tiren diyé dé, mouti diyé dé. Baki hoódde ki, yar bade arekkán hotát mazé Afganor mazé de asé, Afgan sorkar 400 foijjonto manúic eri dibar asé hoódde. Taliban party, héçe 400 or mazé 80 zon eri diyé, en hoór asté asté eri di féladde, héndilla ekkán buzá za. Kiyá? Amerika sorkar zettór dec yíanottú zaga yíanottú neiliyóre zargói. Tóile asté asté eri di féladde, héndilla ekkán buzá za, lekin 400 foijjonto eri dibar asé, 80 zon eri diyé en hoódde. Goto bicíbbare 80 zon eri diyé, 400 foijjonto eri dibar asé. Ítarare nicá fani loiyóre dóriyóre ziyól diyé dé en hoór. Híyar baade hoódde ki, New Zealand or mazé beca beci korona biyaram abbar cúru óiye. Ekku dine 29 zon dóra háiye en hoór, lockdown di félaiye sorkare ekkuare. Goto 3 mac foijjonto zaga yíanor mazé no accíl, giya no accíl. Virus no accíl, farafari, dóradóri, na honikette honikere eçe faraiyé, na honó uggúa manúic dóra háiye. 3 mac 120 din foijjonto, 90 din foijjonto. Honíkiye héndilla loot no fa, accanotor mazé ekkán cóoror mazé tó 29 zon loot faiyé mottor, ítara sorkare ekkuare yíanore lockdown di félaiye, bon di félaiye. Ekkán báfito saidde, yíanor uore. Sinaye bidiu mare en hoór. Keén hoódde? Sinaye bidiu mare, Amerika bidiu mare, Racia bidiu mare en hoór. Allar bidiu dhól bidiu honó mikká asé né? Racia bidiu mare, Sina bidiu mare, becittí dec ekkán norom ói zagói de. Dec ekkánor uore nuksan ó de. Allar bidiur héndilla honó bidiu nái. Allaye zibá bidiu mare, só. Allaye deké fano mare, no deké fano mare, Allar kudurot yían. Yían Allaye kuduroti raikké de. Deké fano mare, no deké fano mare. Héçe bútore Allaye zibá ibá maincóre deké fan marer bidiu. Maincé toó no buzér. Háñsare misá hoór, hókkore sóiyi no hoór. Uzure behañ hoór, behañre uldha hoór. Zar mone ze mone hoó en hoódde, aijjó foijjonto hókkotar baf ma mori giyói fán goríyore de asé maincé abas dedde. Allar bidiure ekkána goríyore bekkúnottú dhoron sa. Allar bidiu bicí dhoro. Buzí sinti zane de, buzé, sine, zane, mozbut manúicore Allaye bidiu mare de. Só, korona biyarame 5 bosóijja fua houware maijjé. Januar houware maijjé, no mare. 5 bosóijja, 10 bosóijja hozonore maijjé, no mare. Becittí 0.0.0 percent óile oddó no óibo, mane, 500 percent or 1 percent oddó no óibo. Moijjé de kintu 50 zon no furaibo. Mane, Allar bidiu hare maredde? Buzí sintiyóre uldha fuldha goredde. Kende? Buzí sintiyóre. Tui buzós, tui zanos, tore Allaye akole solim diyé, tui safe bekkún kontrol gorí faros de héndilla manúic. Híbaye háñsa misa goredde, híbare maredde Allar bidiu. Toó foijjonto koumotte ehsas no. Ekkán misá hotá hoibar cót, ekkán ar zonor uore hóraf báfibar cót, íte en, íte en hóraf báfibar cót, báfi saá foribó de Allaye ere bidiu kéñsi kéñsi marer. Honó morgaátu Allar bidiu aiyóre foribó ni? Allaye bekkúnore basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.